У рускей програми то значи же ше врацаю емисиї котри зме през лєто нє емитовали. Пондзелок то емисия По наших местох, а вовторок Ту и там и европски интеґрациї. Стреду буду исц Дом и фамилия и Златна єшень живота. У вечаршим термину од 21 годзини и 30 минути будзе младежска емисия. Штварток будземе емитовац знова емисию за младих. Потим ту будзе Чувайме свой язик. Пияток Музика у шерцу, Войводянски тидзень, а собота и нєдзеля оставаю яки и були. Мушим повесц же и у тей жимскей шеми будземе емитовац емисиї нєзависней продукциї. То Спорт и рекреация, котра будзе емитована як и скорей, пондзелками на пол годзини. Ту Одняте од забуца, котре емитуєме стреду од 13 годзин и 30 минути и Швет з другого угла, пияток на 13 годзин и 30 минути.